Tariki ya mbere mu kwezi kwa Mukakaro niho Uburundi katigwa burashikirizwa intahe yabwo yuko bwikukiye koma amashiba n'ubo mu gihugu cose kuri uyu musi w'agahimbare. Uburundi aho bwibarutse imfura imwe y'umuhungu, iyo mfura yitwa burikukiye. Uburundi bwacu nibuze dufatane mu nda dukundane, nta ingwano tuyigire indahiro, ubumwe bwacu tubugire ingendo, amakungu tuyobera akarorero. Murarangije gutora, muratoreye Uburundi abanyu bazobuyobora. Murahejeje gushinga ingingo ishorera Uburundi ibuteza imbere. Ivyo byose mwabigiranye ubwitonzi, amahoro n'iteka ryinshi. Iyo abantu bahigiye ku kintu hamana ntaryo uwutsinda n'utsindwa. Ariko rero muri iryo tora uwatsinze n'uwatsinzwe n'abarundi basa. Abahirya nino hepfo no haruguru, ibi vyiza bituvyagiyemwo mu kwigina uyu musi twibuka ukwikukira k'Uburundi bwacu. Insina z'ibitoke zikikuje Uburundi kuri uyu musi w'agahimbare. Tuvuze impundu isamisamirane kuri uyu musi wo kwikukira. Iyo ni inkuru nziza isasagaye Uburundi hamwe n'abarundi. Nimuze dufatane mu nda dukundane, nta ingwano tuyigire indahiro, ubumwe bwacu tubugire ingendo, amakungu tuyobera akarorero. Uburundi burabakeneye bose, nico gituma atari intsinzi y'umugambwe. Uyu munsi hatsinze amahoro, hatsinze iteka n'itekane ry'Uburundi, kuko nyene ahatagira ubukuru nyabwo hatagira iteka ntihagire n'itekane. Ahatagira ubukuru nyabwo ntihaboneka amajambere. Namwe murazi ko ico abarundi bifuza ari ubutungane bw'ukuri. Ubu rero ubutigu burageze ukwihweza ibibazo vyerekeye Uburundi. Ico nifuza cyane cyane nuko umuntu wese aba muri ubu Burundi yogira ati ashi, maze umutima ugasubira mu nda. Nshaka ko ata n'umwe yogirwa nabi. Nshaka ko leta yoba umuvyeyi ahumuriza bose akabakingira. Nibuze dufatane mu nda dukundane, nta ingwano tuyigire indahiro, ubumwe bwacu tubugire ingendo, amakungu tuyobera akarorero.
bwacu tubugira ingendo amakungu tuyobera akarorero. murarangije gutora, muratoreye Uburundi abanyu bazobuyobora. murahereje gushinga ingingo ishorera Uburundi ibuteza imbere. ivyo byose mwabigiranye ubwitonzi, amahoro n'iteka ryinshi. iyo abantu bahigiye ku kintu hamana ntaryo uwutsinda n'utsindwa. ariko rero muri iryo tora uwatsinze n'uwatsinzwe n'abarundi basa. abahirya nino hepfo no haruguru ibi vyiza bituvyagiyemwo mu kwigina uyu musi twibuka ukwikukira ku Burundi bwacu. insina z'ibitoke zikikuje Uburundi kuri uyu musi w'agahimbare. tuvuze impundu isamisamirane kuri uyu musi wo kwibuka.